Rí haar farsineach an trád, a ghainnehacht jaall ga búrig le bólag boin is caracan na casan. Hít a grúach le síon stéid an taris, Kier gaun van rave is oud fuier gebaarn stiedeke. Kichtje kranachud boen drein en zo, Tommy voor hij fallaf mission true. Ton boeskach, gajuk die kerm en nahili, is nog gie gaspoelter le spaarn en soer. Gilieerd bade hoorns le kier vonje en miene. Rishik bruis get hurten, get de secrete bek ha kria swanige, de boelig le tommahug en taun. Machanjev chwachen en voorach, chaniach raad jerk en toe, mannen.